Сесаг хьачубаьхкача наха гӀулакх де йиш яц яхаш, даьцани эгӀа лелаш нах лелаш йиш я. Даьцани эгӀар хьарам ма дий. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, йоах хьога Дала. Хьай даьга, наьнага дӀавала аьле, чӀоагӀа ма велахь аз, йоах. Уж дукха безаш, лерхӀам беш, къахетам беш бола оагӀув ӀокӀалбале хилалахь царга, йоах. Элчано, Даьла салам хилда цунна, маьждиге хьатӀавоалача хана минбара тӀа цхьан лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо, шоллагӀа лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо, кхоалагӀа лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо. Хьалха баь болх бац из пайхамара. Асхьабаша хаьттар: «Я РасулаллахӀ, хьалха да мишта аьлар Ӏа яхьа?» Жабраил малейк дар укхаза хӀанз юхе латтар. Жабраил малейко аьлар: «Да-нана хьона юхе дисаргда са, е царех цхьа саг висаргва са, доккхий хинна. Ялсмале хьа ца йоаккхаш, хьай аьттув болаш ялсмале аьттув бе хьа. ЖожагӀате ваха саг Дала гаьна воаккхал, воаккхал из гаьна», аьлар. Цудухьа кераста дале а, да-нана, царца дика хила веза, Къуръан чу хьайоах Дала. ХӀанз аз хьа дас-нанас керастал де яхаш хьоца къахьегаш дале, йоах, ولا تطعهما, мутӀахьа ма хилалахь, но وصاحبهما في الدنيا معروفا, дунен чу царца дика хилалахь. Хьал кераста болаш, кераста хила яхаш, дийнахьа, бийсанна хьона керастал кашта дехкаш латташ дола даьца-наьнаца хьо дунен чу дика ца хуле, из мегаш дац хьона, йоах Дала. Ӏа сесагага гӀулакх дайта яхаш эгӀа вагӀа яхаш. ЭгӀаваьча сага амал. ЭгӀаваьв. Кхы хӀама дац цун тӀаккха. Не то что суннат. ЭгӀаваьв из. Дала яьккхача яхьа хӀама хьадеш ва из. ШоллагӀа, хьо волча цӀагӀа хьачубаьхкача хьаьшашта, хьа цӀагӀара фусам-нана гӀулакх де йиш я, шариӀата хӀурам тӀа ийха яле. Настаржа дӀахьийкха, бӀаржа дӀахьийкха, къамарг накха дӀахьийкха, кхозза хьачуйоагӀа дуфий хӀана теха, сет-сетташ мел йиш яц. Цхьаннахьа цӀагӀа ара а саг воагӀий, ца воагӀий. Но ам бакъда, Даьла элчан исташ, пайхамар волча хьаьший хьачубаьхкача гӀулакх дора. Элчан асхьабий исташ, пайхамара асхьабаш, кхалнах, асхьабаш вӀалла гӀулакх даь моттиг яр из, а дера яр, массо а хьа сират хьадийла Ӏа хьажа. Цхьа пример я хьона, сахьихь долча хьадис да хьона, Ӏаишат йолча моттигашка Абу Бакр волаш, Даьла элча волаш, кхы а дукха асхьабаш волаш, ер мар ва, ер да ва, но кхы а дукха асхьабаш волаш. Ӏаишата цӀагӀа хьачубаьхка Ӏохайша, яа хӀама юаш багӀаш, Ӏаишат гӀулакх деш латташ. Цул тӀехьагӀа Маймунат яхаш йола цхьаькха сесаго пайхамара оаркхо чу Ӏам хьаэца Ӏооттаяь, уж юаш багӀаш хинна чехка ший яа хӀама хьаийца, из оаркхо хьаийца, Ӏаишата хьаоттаяь, лостадаь цун оаркхо лаьттах техар. Яллахь, эгӀазаха ревновать деш ший нана яхар из. ХӀанз укхунна юргья вай аьнна. Цун яа хӀама йиар пайхамаро аьнна, хьадис хьадоагӀа сахьихь да из. А гӀулакх деш ялар малий? Даьла элчан сесаг. Дуккха а дий хьона иштта нийсъенна моттигаш ма йий хьона сират хьажа. Цудухьа цхьаькха хьал хьарам дар гуд хьона. Пайхамаро йоах, цхьаькха хийра кхалсагаца наьха маӀа саг цхьан комнате Ӏергвац, кхоалагӀа шайтӀа долаш мара. Хьарам дац шариӀато. Хийра кхалсагаца цхьан комнате, дӀа метте хийра кхалсаг яхаш, укхаза дӀа а ваха Ӏохайна вагӀаш волаш вац хьо, из Даьла вели яле, хьо Даьла вели вале. Къуръан дешаш шо шиъ дагӀа. Кхыметтел. ХӀана Дала хьарам даьд. Но ам бакъда, шиъ-кхоъ кхалсаг я, укхаза шиъ-кхоъ маӀа саг ва, во хӀама дешаш баха бац, Ӏохайша баха хьарам дий, хьарам дац, хӀана халват да из хьарам дар, халват, цхьа Ӏер да из хьарам. Цу кхалнаьха шиъ-кхоъ кхалсаг таксеш хьай дӀабаха йиш я. Цхьаккха яха йиш яц таксеш хьай кхалсаг дӀа наьха маӀа саг вагӀаш. Из яхар дац. Цудухьа хьа коа хьачубаьхкаб нах вагӀаш хьо а махьрам ва. Хьа фусам-нана шариӀато дохар дохаш я. Кхы хьа фусам-нана бӀарахьежаш дий хьона, бӀарга оттадаь багӀаш дӀабараш бац. Иштта бале фитнат част тӀа лораг ма йий из. Из моттиг яц хьаэтта, ший гӀулакх де кхалсаг йиш я хьанал. Вот из хаттараш да валла, а даьцара мишта эхь хьо шариӀато хьанал тӀехьа. Цудухьа хьарам хӀама дас-нанас де оале, де йиш яц. Цудухьа Дала фу йоах? ولا تطعهما. Цар керастал де оале, хьарам хӀама де оале, мутӀахьа ма хилалахь, но وصاحبهما في الدنيا معروفا. Даьла возалур са да, са нана. Из валла де йиш йолаш лар аз дергдар оаш яхар. ХӀана Дала ма де йоах сога оаш яхар. Ма де йоах сога из Дала. Боккъал къинтӀера довла сога. Яхаш хьиста а хьисташ, царна юхе Ӏохайна вагӀалахь, цар хьайга хьарам хӀама де аьлча йоах хьога Дала. Ший цхьа интерес чакхъялийта яц яхаш даьцара эгӀав со йоах укхо. А ولا تقل لهما أف яхаш фу да? ولا تنهرهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ЧӀоагӀа ма делахь, дӀавала ма алалахь, дунен чу дика хилалахь. Из мегаргдац хьона. Из мегаргдац хьона, яхар из тӀаккха. Танхир ма дий из, нахьи ма дий из Дала даь. Из мегаргдац хьона. А АллахӀа духьал вагӀа. Цудухьа из харцахьа фикраш я, дин Ӏомаде деза. Дин Ӏомадар шийна дагадехача моттиге гӀолла дац. Цудухьа Дала фу йоах: ولا تقف ما ليس لك به علم. Боккъала хьайна ца ховр ма дувца, да. Ма дувца. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага, хьайна ца ховш долча хӀаман. «واسأل به خبيرا», ховш волча Ӏалам сагага хатта. Цо моллагӀа сагага хатта йиш дац. «واسأل به خبيرا». Хьал, «واسأل به خبيرا» яха аят мича дисад, мича хьанна тӀа доагӀа? «ثم استوى على العرش» яха аят даьнначул тӀехьагӀа йоах Дала, Ӏарша тӀа истива даьд Дала яхача метте, «واسأل به خبيرا», ховчунга хатта да истива яхар, любой сагага хетталахь. Эггара цига да, цун тӀа этта да из. Харцахьа да. Цу тхьовра аьннача тайпара, шарӀан духар тӀадувхаш, дӀа сетташ йоацаш, кхозза хьаж йоагӀа геттара хӀама теха, цхьа маӀа сага бӀарга тӀа оттаболаш, оагӀора кийчъенна хоза духар дувхаш йоацаш, ший цӀен юкъе хьачубаьхкача хьаьшашта вагӀаш ший цӀен да а волаш, кхалсаго гӀулакх де мегаргда. Из фусам-нана яле, из цу сага нана яле, из цун йоӀ яле, из цун йиша яле. Цу оагӀорахьа. Из мегаш да, из хьанал.